Witam serdecznie na koncercie pieśni patriotycznych przygotowanych przez uczniów i nauczycieli naszej placówki. Motywem przewodnim dzisiejszego spotkania są pieśni patriotyczne, które odegrały w dziejach naszego narodu niezwykłą rolę. Mówimy o nich z dumą. Ale czy je znamy? Czy znamy pieśni, które naszym ojcom przypominały o godności narodowej lub zachęcały naszych dziadków do walki o Polskę niepodległą? Myślę, że warto młodemu pokoleniu przekazywać tradycje pieśni historycznych i narodowych, a starszym przypominać o nich. Pieśni patriotyczne powstały przez wieki. Już w okresie średniowiecza pisano pieśni o charakterze narodowym. Kolejnymi okazjami do szerzenia patriotyzmu były ważne, ale i smutnym wydarzeniem. Okres przed i porozbiorowy, a więc wieki XVIII i XIX, słynął z powstania wielu utworów. Nowe pieśni powstały również w okresie Młodej Polski i II wojny światowej oraz stanie wojennym. Były to najczęściej pieśni wojskowe i żołnierskie. Powstały pieśni, w których podczas śpiewu, czy to w domach, kościołach, czy w potyczkach zbrojnych lub manifestacjach, naród odnajdywał poczucie swojej tożsamości, wspólnej więzi i własnej kultury, nie dającej się przekreślić żadnym bagnetem czy więziennymi kratami. Wiele spośród zrodzonych w tym czasie pieśni żyje do dnia dzisiejszego, towarzysząc nam w najbardziej dramatycznych momentach naszej powikłanej historii. I wtedy, gdy powstawały, i później, gdy wlewały ciepło do serc naszych dziadków i ojców, rodząc nadzieję na lepszą przyszłość. Były i są strażniczkami tego, co nam najdroższe, co polskie, a przy tym potrafiły nawet w chwilach największego zwątpienia i rozpaczy wspólnym śpiewaniem jednoczyć, łagodzić nastroje i wyzwalać siłę przeżycia. Za najstarszą pieśń patriotyczną uznawana jest Bogu Rodzica, napisana na przełomie XIII i XIV wieku. Jest to najstarsza polska pieśń religijna o charakterze patriotycznym. Swego czasu pieśń Bogu Rodzica była hymnem narodowym. Pochodzenie tej pieśni nie jest wyjaśnione. Autorem jest anonimowy. Prawdopodobnie Bogu Rodzica powstała jako pieśń rycerska, dopiero później stała się pieśnią religijną i patriotyczną. Pieśń zapisała się również w historii jako pieśń koronacyjna. Pieśń hymn do miłości ojczyzny została napisana w 1774 roku i odczytana na obiadach czwartkowych. Autorem hymnu do miłości ojczyzny jest poeta narodowy Ignacy Krasicki. Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Wolności, której dobra nie docieka, gmin jarzma zwykły, nikczemny i podły, cecho dusz wielkich, ozdobo człowieka,
strumieniu boski, cnót zaszczycon źródły, tyś tarczą twych Polaków od wieka. Z ciebie się pasmem szczęścia nasze wiodły, większa się nad przemoc. A kto ciebie godny, pokruszył jarzma albo padł swobodny. Pieśń patriotyczna Mazurek Dąbrowskiego jest od 26 lutego 1927 roku hymnem Rzeczypospolitej Polskiej. Pieśń ta powstała w 1797 roku. Napisał ją Józef Wybicki. Początkowo Mazurek Dąbrowskiego był zwany pieśnią Legionów Polskich we Włoszech. Autor melodii tej pieśni patriotycznej jest nieznany. Mazurek Dąbrowskiego pierwszy raz został zaśpiewany publicznie 20 lipca 1797 roku. Od razu pieśń ta została entuzjastycznie przyjęta przez Legiony Dąbrowskiego. W ciągu jednego roku ta pieśń patriotyczna dotarła do wszystkich zaborów. Pieśń Boże Coś Polskę jest najpopularniejszą pieśnią religijno-patriotyczną. Wyrosła na hymnie napisanym przez Alojzego Felińskiego. Śpiewano ją na melodię innej pieśni religijnej. Pieśń zyskała ogromną popularność po upadku Powstania Listopadowego. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości była brana pod uwagę jako hymn narodowy. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, co się osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Któryś potem tknięty jej upadkiem wspierał walczących za największą sprawę i chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, w nieszczęściach samych pomnażał jej sławę. Witaj Majowa Jutrzenko, to radosna pieśń patriotyczna, która jest pamiątką ustanowienia Konstytucji 3 maja. Zarówno autor słów, jak i melodii nie jest znany.
Pieśń Witaj Majowa Jutrzenko to jedna z najpiękniejszych, a zarazem najbardziej żwawych i wesołych patriotycznych pieśni. Witaj Majowa Jutrzenko, święć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj Maj, piękny Maj, u Polaków chłop i raj. Witaj Maj, piękny Maj, u Polaków chłop i raj. Niech rząd braci naszych cisną, gnuśność Czechów króla spała, a w ten trzeci Maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj Maj, piękny Maj, u Polaków chłop i raj. Witaj Maj, piękny Maj, u Polaków chłop i raj. Warszawianka 1831 roku to pieśń patriotyczna, która powstała, jak sugeruje jej tytuł, w 1831 roku. W Polsce Warszawianka 1831 roku śpiewana jest na melodię Karola Krupińskiego. Pieśń tę klasyfikuje się do pieśni legionowych, gdyż to właśnie ją żołnierze śpiewali najczęściej. Warszawianka 1831 roku była proponowana na hymn Polski, jednak uznano ją za mało aktualną. Najbardziej znaną w naszym kraju pieśnią patriotyczną jest Rota. Autorem słów Roty jest Maria Konopnicka. Natomiast autorem obecnej muzyki jest Felix Nowowiejski. Yeah.
Szara piechota, polska pieśń wojskowa. Pierwotnie powstała podczas I wojny światowej w szeregach Legionów Polskich. Za autora pieśni Szara piechota został uznany Leon Łuskino. W 1917 roku powstała najsłynniejsza pieśń żołnierska okresu I wojny światowej. My, pierwsza brygada, znana pod tytułem Legiony. W okresie niepodległości stała się ona symbolem kombatantów legionowych i półoficjalnym hymnem Wojska Polskiego. A podczas II wojny światowej śpiewana była wszędzie tam, gdzie walczył żołnierz polski. Następnie stała się pieśnią reprezentacyjną Wojska Polskiego. W piosence Lecha Makowieckiego, Katyń 1940, ukazany jest ostatni list jednego z pomordowanych oficerów w Katyniu. Utwór ukazuje ostatnie chwile życia człowieka, dla którego nic już nie jest ważne, byle żyć. Polscy pomordowani oficerowie w Katyniu to ludzie, którzy nie wyrzekli się swojej ojczyzny. Są dla współczesnego społeczeństwa doskonałym przykładem i wzorem do naśladowania. Yeah.
Kocham was. Czerwone maki to polska pieśń wojskowa związana z bitwą o Monte Cassino. Pieśń powstała w nocy z 17 na 18 maja 1944 roku, na kilka godzin przed zdobyciem klasztoru na wzgórze Monte Cassino. Tytuł nawiązuje do kwiatów, które w czasie bitwy rozkwitały na zrytych pociskami wzgórzach. Być może autor porównał kwitnące maki do krwi poległych. Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się kryje jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z chmur. Poszli szaleni zażarci i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rozsypiły polską. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni i tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z Polski wzrosły krwi. Płynęli przez ogień straceńcy, nie jeden z nich dostał i padł. Jak ci są mosjery szaleńcy, jak ci spod Racławic sprzed lat. Płynęli impetem szalonym, doszli i udał się sztur i sztandar swój biało-czerwony zatknęli na gruzach wśród chmur. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rozsypiły polską krew. Po tych matach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przyjdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni i tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z Polski wzrosły krwi. Powstanie warszawskie zapisało się nie tylko w historii Polski i Warszawy, ale również w historii literatury. Upamiętniono je w dziesiątkach wierszy, powieści i wspomnień. Jednym z wielu jest utwór Już nie wróci twój chłopak, dziewczyno. Już nie wróci chłopiec twój, dziewczyno. Nie wróci. Paruleni za Polskę, za sprawę, za zburzoną, skrwawioną Warszawę. Bił się mężnie, jak żołnierz zginął, ty została i płaczesz, dziewczyno. Paruleni za Polskę, za sprawę, za zburzoną, skrwawioną Warszawę. Bił się mężnie, żołnierz zginął, ty została i płaczesz, dziewczyno. I tak strasznie ci serce się smuci. Nie padł pierwszy i nie padł ostatni. Ból zduś głębi i zęby dziś zatnij. I idź dalej ciernistą swą ścieżką. Pierwszy
pierwszej linii, gdzie walczą żołnierze. Nie pan pierwszy i nie padł ostatni ból. Popularną piosenką partyzancką z czasów II wojny światowej był utwór Po partyzancie dziewczyna płacze. Pełna melancholii i smutku była często śpiewana długo po wojnie. Po partyzancie dziewczyna płacze. Płacz dziewczyno, oczy łzy. Jutro się jeszcze z tobą zobaczę. Będziemy razem ja i ty. Jutro się jeszcze z tobą zobaczę. Będziemy razem ja i ty. Gdy chmurny nas los tłaczy, lecz polskie słońce świeci nam. Nie chcemy żalu ani rozpaczy, bo każdy los swój wybrał sam. Nie chcemy żalu ani rozpaczy, bo każdy los swój wybrał sam. A jeśli spotkasz mogiłę w lesie, co nad nią szumią liście drzew, niech i twe słowa wiatr dal poniesie, po partyzancie zanudź pieśń. Niech i twe słowa wiatr dal poniesie, po partyzancie zanudź pieśń. Przełamać los to pieśń partyzancka, która powstała w wrześniu 1943 roku w oddziale porucznika Gracjana Fruga. Bardzo szybko zdobyła popularność w miejscowych oddziałach partyzantki, stając się swoistym hymnem wileńskiego antykomunistycznego podziemia. Pieśń ta dotarła również do leśnych oddziałów znajdujących się na innych terenach Polski, między innymi na Mazowszu czy Podhalu. Stoją walkę z prawem, z orgami każdego z nas. Sumienia wezwał głos, przeboje pić, a los musieli z nami. A jeśli nie, to przełamiemy los. Przeboje pić, a los musieli z nami. A jeśli nie, to przełamiemy los.
Żeby Polska była Polską, to pieśń napisana w 1976 roku. Autorem melodii tej pieśni patriotycznej jest Włodzimierz Korcz. Natomiast słowa do tej pięknej pieśni ułożył Jan Pietrzak. Powodem napisania tej niezwykłej pieśni były wydarzenia z czerwca 1976 roku, kiedy to zaczęły się strajki. W drugiej połowie XX wieku pieśń ta pełniła rolę symbolu walki z komunizmem i była wyrazem poparcia dla Solidarności. Z głębi dziejów, z krain mrocznych, pusz odwiecznych, ból i stepu, nasz rodowód, nasz początek, ten od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ciegienny wznosił modły, opatrywał wódz trzymała, dumne wiersze pisał Norwi. I kto szable mógł utrzymać, ten formował legion wojsko. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna, i ruszała w pole wiara, i ruszała wiara w pole, od Chicago do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Pieśni patriotyczne i piosenki żołnierskie są pamiątką po ludziach, którzy oddali życie za wolną Polskę. Dlatego musimy pielęgnować nasze piękne pieśni patriotyczne i piosenki wojskowe, gdyż są one czasem jedyną mogiłą poległych, bezimiennych żołnierzy. Dzisiejszy koncert był jednym z wielu działań projektu Młodzi Patrioci realizowany w naszej placówce. Dziękujemy za uwagę.